Bikayamba omuntu wa buriijo okwerinda kafuna. Kwerinda kafuna. Kafuna eba eyitsire abantu. So PDM egyo omuntu orikubaasa kubona amasha akata omu rutookye rwe, omuntu orikubaasa kugira ati nguziremu ebiti by'omwani nkabibyara, hati niinyija kutandika kusharuura, niyo barikukyebera. Iwe noobaasa kumureeba ogire oti mbwenu shi ka ataguzire motoka? Hapaana, obugaiga tikugura motoka. Noobaasa kwereeberera, noobaasa kugira akasente aku waashaazyaho. So okwo nikwo ebiire nibipima, kwonka okurwanisa obworo n'omurimo gutahendera. Noomanya ahabw'enki? Hariho omuntu, hariho abakuruga omu bworo kandi obumwe abandi bakagaruka nkahi? Omu bworo. Ahabw'okuba hariho omuntu obu akubaasa kugwibwaho nk'ekizibu akarwara munonga. Okurwaza munonga niyo nshonga emwe erikubaasa kureka omuntu omu bworo. Okiba oine omurimo gukakurugaho, okiba oine ebi oine obundi aha itaka okasharaho, hati oyeshanga waagaruka enyima. Kwonka generally abantu nibakora n'amaani kandi gavumenti ebakwatiireho ahabw'esente z'emyoga, ahabwa PDM ez'abakazi, kwonka nyowe ninshaba abantu batemu amaani. Mazima esente za PDM nizenda okukuratira. Tokutayo foomu okagwejegyera ngu niziija, kiba nikyenda ogume nocekinga aho ziija, iwe waahika nkahi omu layini, kandi esente ezo purezidenti atuhamiize ngu n'omu mwaka paramenti erikwija ey'enkumi ibiri eya 12 niziza kutsigaraho barikuzigaba.